Lamsogo Swrang Chatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tini swk jorani koktwmarok wngkha. Proti ghore sushason, samung bwtang bai baksa khe Bikas Mela songchajakha Ambasa amchaini Raipasa kami Hamkrai Committee ni nokhlao. Proti ghore ghore sushason, samung bwtang bai baksa khe Bikas Mela songchajakha Ambasa amchaini Raipasa kami Hamkrai Committee ni nokhlao. O salni haste hapang bai naikoljak mela ADC amchaio tongnai hukbar tangbiti bai kwrwngjak tongkosong bororokni hamkraini bagwino borokno stall bo swnam rijakha. A haste hapang bai rijak stall rogo amchaini lukurok kwbangma sepsap nahar laikha. A Bikas Melano kitingwi amchaini bororokno kwbang khe phaima bo nukjakha. Aboni logi logi a salo MGNREGA no karwi bo dal bidal haphangni bisingtwi rwjakma sepsapni kokrokno rwgwi bo a pandao awareness khlaijakha. Sangrong salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha Anandanagar route number 10 o nobar twibaro kwchanai paver block bai swnamjak itni lama chengsawi rikha. Sangrong salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha Anandanagar route number 10 o nobar twibaro kwchanai paver block bai swnamjak itni lama chengsawi rikha. Aboni logi logi Uriyapara Sibnagar nokhlao Anandanagar Agartala lamani mung rijakha Atal Bihari Vajpayee. A salni pandao phai manjak phaikha along montri Ramprasad Palno khobwi. Sangrong salo Agartala ni Pradesh BJP habanogo Bharatiya Janata Janajati Morcha ni Tripura Pradesh ni bwkhaktwi kaisa kokthumnairokni kuthumung panda songchajakha. Sangrong salo Agartala Pradesh BJP habanogo Bharatiya Janata Janajati Morcha ni Tripura Pradesh ni bwkhaktwi kaisa kokthumnairokni kuthumung panda songchajakha. A pandao phai manjak phaikha MDC Bidyut Debbarma tai Janajati Morcha ni kubuni adongrok. Kokthumnairokni kuthumungo MDC Bidyut Debbarma saka, phainai October talni 4 salmarini phasalo ADC ni kaidok junalo deputation rwnai Bharatiya Janata Janajati Morcha. Tini kotor khe kaisa Longtrai Valley Degree College ni bwkhaktwi salsani puila malaimung panda khlaijakha Longtrai Valley Dholai Tripura Monu Town Hall nogo. Tini kotor khe kaisa Longtrai Valley Degree College ni bwkhaktwi salsani puila malaima panda khlaijakha Longtrai Valley Dholai Tripura Monu Town Hall nogo. Pandao phai manjak phaikha TISF Central In-charge David Murasing, MDC Sodagar Koloi, YTF Central Working President Hollywood Chakma, Dholai District YTF President Kishan Debbarma akosong. Tini sangrong salo Mungiakami RD block bai khopjak Chakmaghat bazaro block beremni Proti Ghore Sushason camp panda khlaijakha. Tini sangrong salo Mungiakami RD block bai khopjak Chakmaghat bazaro block beremni Proti Ghore Sushason camp panda khlaijakha. O pandano chati kwthar mwswngwi chengsawi rikha Fishery and Corporation TW ni montri Prem Kumar Reang. Bono karwibo o pandao phai manjak phaikha borom gwnang MLA Atul Debbarma, IAS Apurbo Roy, Mungiakamini Chairman Sunil Debbarma, Vice Chairman Bikas Debbarmano khobwi kubuni mung gwnang naruairok. Gonda Twisa amchaio berai naina ongkhorwi Gonda Twisa Hangkor Habanokni meeting hall-o Dholai Hangkorni kwbangma sebuk barjao tongnairok bai malaima panda khlaikha. Gonda Twisa amchaio berai naina ongkhorwi puilano Gonda Twisa Hangkor Habanokni meeting hall-o Dholai Hangkorni kwbangma sebuk barjao tongnairok bai malaima panda khaikha hasteni montri okra yakchu borom gwnang Jishnu Debbarma, MP Reboti Tripura, EM Rajesh Tripura, MDC Bhumika Nondo Reang, Dholai Hangkor phano khobwi kubunirok. O aswk kok salaima pandao bahai khe bwskangni salo hamkrai tubunai aborokno twiwi kok chapjakha. Pandani paithago koktwma thumnairokni bwskango tamo sawi khwnarikha montri okra yakchu Jishnu Debbarma, khwnai naidi. কি বলে, বিশেষ করে আরডি এবং পাওয়ার নিয়ে হয়েছে, আর অন্য লাইন ডিপার্টমেন্টও ছিল। এটা ডিস্ট্রিক্ট, প্রায় ডিস্ট্রিক্টের এটা রিভিউ হয়েছে। এখানে বিশেষ করে হেলথের ভালো স্কিম চলছে, প্রাইম মিনিস্টার আবাস যোজনা গ্রামীণের খুব ভালো চলছে ওটা। আর এখান দিয়ে এখন আমরা লাইন টানবো গন্ডাছড়া থেকে গিয়ে, কি বলে, আমবাসা থেকে গন্ডাছড়া, গঙ্গানগর দিয়ে এসে গেছে। সুতরাং 4 দিন, এই মাসে 4 দিন শাটডাউন হবে, আপনারা লিখবেন না যে লোডশেডিং বলে আবার, ঠিক আছে? আপনারা তো আবার বাতি না থাকলেই load shedding. Sir, আমাদের জনজাতি এলাকার যে রাস্তাগুলো বেহাল দশা, হ্যাঁ, ওটাও কথা হয়েছে, সব ঠিক হয়ে গেছে। কারণ এত জনজাতি রাস্তার জন্য এই সরকার সবথেকে চেষ্টা করছে। বিগত দিনের সরকারের যে অবস্থা, এবার তো আমরা 1300 কোটি টাকাও নিয়েছি রাস্তার জন্যই। স্যার, আমাদের হাসপাতালটা কি হবে? কোনটা? হাসপাতাল, আমাদের ডিস্ট্রিক্ট যেটা, হ্যাঁ, মডেল হাসপাতালটা। হসপিটালটা খুব ভালো হসপিটাল হবে, গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ার রেটিং নিয়ে হবে। ঘর তো বেহাল দশা, ঘরের হাসপাতালের বেহাল দশা। হ্যাঁ, আমি জানি এটা, কারণ আমরা যা করছি, এটাকে আজকে কথা হয়েছে ডিএমের সঙ্গে, এটা গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ার রেটিং দিয়ে করাবো আমরা। আর ডক্টরের স্যার, এখানে ডক্টরের প্রবলেম আসলো, গন্ডাছড়ার মধ্যে। চিকিৎসার খুব ইয়ে। হ্যাঁ, জানি। আমাদের ডাক্তার সংকট। ডাক্তার মানে হেলথের তো খুব ভালো হচ্ছে। কোথায় গেল DM? Where is the DM? তুই কল না ভাই, ও নিজে এনএইচএম ছিল, national health mission ছিল, ও দেখবে। ওর আমাকে বলছিল এই হসপিটালটা one of the best hospital হবে রাজ্যে। চাইল্ড ডাক্তার নেই। কারণ আমিও চাই এটা হোক, কারণ এখন এখানে ট্রান্সফার করলেই বলে কি বলে চিকিৎসা সেবা নেই। আমাদের এখানে একজন শিশু ডাক্তার দেওয়া হয়েছিল, কিন্তু দেখা গেল কি কিছুদিনের মধ্যে তাকে তুলে নেওয়া হলো। বিভিন্ন কারণে তুলে নেওয়া হয়, কারণ পারিবারিক ব্যাপার থাকতে পারে, অন্য কিছু ব্যাপার থাকতে পারে। গন্ডাছড়াতে তুলে নিয়েছে এমন তো না, অন্য ব্যাপার হতে পারে এটা, না? তো নেগেটিভ যদি আপনারা চিন্তা করেন, এত কিছু হওয়ার পরেও, হ্যাঁ, তখন তো মুশকিল হয়ে যায়, মনে হয় কি কালো চশমা লাগিয়ে আছে। পজিটিভ কিছু করেন, এখানে কি বলে, কি হচ্ছে, বায়ো ভিলেজ হচ্ছে, হ্যাঁ, ঠিক না? গঙ্গানগরে লাইট লেগে গেছে বাজারে, বৈশ্যাবাড়িতে লাইট লাগিয়ে গেছে, হাউজিংয়ে কি বলে ইন্ডিয়াতে ফার্স্ট আমরা এসছি, ঠিক না? সোলার এনার্জিতে ফার্স্ট ত্রিপুরা রাজ্য। গতদিন মন কি বাতে বায়ো ভিলেজের কথা বললেন প্রধানমন্ত্রী, টুইট করলেন, ফেসবুকে লাগালেন, ঠিক না? এসবও দেখতে হয়। ব্যালেন্স থাকলে সব কিছু ডেভেলপমেন্টও ব্যালেন্সড হয়, ঠিক না? আর বিশেষ করে যুবকরা, হ্যাঁ, রিপোর্টিং শিখছে, ভালো করে ব্যালেন্স করা দরকার। আমরা তো পত্রিকায় লিখি, লিখতাম আগে, এখনও লিখি, ব্যালেন্স হতে হয়, ঠিক না? ব্যালেন্স হলে সব কিছু হয়। ও তুলে নিয়ে গেছে, ঘরটা ঝড়ে ভেঙে গেছে, কয়টা যে বিল্ডিং উঠেছে সেটা কথাও বলা উচিত। আজকে প্রেসে তো আমি দেখলাম না কোনো দিনও, আজ অবধি কোনো দিনও। হলে আগের আমলে ব্লক বিল্ডিং কি বেহাল অবস্থা ছিল, ভিতরে বট গাছ টাছ উঠে কি অবস্থা, আমরা একদিনের মধ্যে স্যাংশন করে দিয়েছি এটা। এই block building out 42 বছর পরে হয়তো। এই তো আমাদের আসুন তো। এটা মিস্টার রামবলদি, ওটিপিসির কি বলে এমডি, সিএমডি। উনি কি করেছেন? উনি ধলাই, গন্ডাছড়ার জন্য, সাব ডিভিশনের জন্য একটা মেডিকেল ভ্যান দিয়েছেন। সেখানে ডক্টর থাকবে, ওষুধ থাকবে, হ্যাঁ, গ্রামে গ্রামে যাবে, যে দরজায় দরজায় গিয়ে ছোটো ছোটো যে চিকিৎসার ব্যাপার আছে না, পেট খারাপ, চামড়ার রোগ, সব দেখবে। এটাও প্রথমবার হচ্ছে গন্ডাছড়ায়। আপনি বলছেন ডক্টর তুলে নিয়ে গেছি, আমরা একটা মোবাইল ডাক্তার দিয়ে দিচ্ছি এখন। বিশেষ করে আমাদের যখন গন্ডাছড়া হাসপাতাল শুরুর থেকে, আমাদের এখানে চাইল্ড ডাক্তার, গন্ডাছড়া হাসপাতাল শুরুর থেকে চাইল্ড ডাক্তার নেই, দেওয়া ছিল তাও করা হবে, নিশ্চয় করা হবে। যেমন তুলে নিয়ে গেছে, এখন দেওয়া হচ্ছে, বাড়ি বাড়ি গিয়ে যাবে, দেখবে এমবিবিএস ডক্টর যাবে। আর হসপিটালটা আপনারা ভালো ডিএম পেয়েছেন, একটা doctor DM, national health মিশনে ছিলেন উনি। উনি আমাকে বলেছেন গন্ডাছড়ার হসপিটালটা one of the best hospital. BSF East Command ni chaitokmung bai Tripura ni Agartala BOP ni simi November talni puila salmari o chengjakha kaisa bicycle rally. BSF East Command ni chaitokmung bai Tripura ni Agartala BOP ni simi November talni puila salmari o chengjakha kaisa bicycle rally. Tini o rally thangwi sogwikha Ambassa o. Rally o phai manjak phainai sengkrakrokno kha kaham yapharkha 39 BSF battalion rok. O rally o BSF khorok chichuku manjak phaikha. Rally Tripura no khobwi juda juda hasteni ari amchai twi khe Kolkata o thangnai. BSF ni khoroksa tangphang sakha, bisi brum brum ni haino o bisi o bo rally chengjakha. O rally ni bisingtwi BSF no twiwi lukurokno sichamung rinani no wngkha oboni naharmung. Bharat haktor phiyokjakma sal, bisi 75 haya keba Azadi Ka Amrit Mahotsav ni mangno wngkha oboni tang bwtang. Rally haktorni joto ari amchai twi khe khlaijagwi thangnai, tai hani ari amchaio tongnai lukurokno BSF rokno twiwi sisimung rwnani tai borokni khlaithairokno buji rwnani kokno twino sakha koktwma thumnairokni bwskango BSF tangphang. Bishalgarh o utpati laimano twi kok banglaimani mangpili kasui phaikha. Thwngrwngni bisingo phan phunuk laiwi yak batai laimani tabuk haste gwnangwi uram uram nukjagwi tongo. Abo hai kheno srang salo Bishalgarh o Congress tai BJP ni bisingo urpati laiwi yak tisalaimani tai sak dukhu manlaimani nukjakha. Phiya a urpatimungno twiwi swrang salni horo Bishalgarhni SDPO bai malaiwi kok sanani thanglaikha BJP ni kwbangma borom gwnang adongrok. Aboni bisingo hasteni montri okra yakchu Jishnu Debbarmanobo nukjakha. Phiyaba urpatimungni kok naimwthangrok bai salaima jorao kisaswk juda khe nukjakha hwnwi tong kosongrok hunu hanai salai tonglaikha. Phiyaba urpatimungni kok naimwthangrok bai salaima jorao kisaswk juda khe nukjakha hwnwi tong kosong lukurok hunu hanai salai tonglaikha. Tabuk swk jorani koktwma aswk jora twino, teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrang Chati.